Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbangu TV. Bandeko na biso ya Europe.